Sa mga pangenot na bareta, paraoma sa syudad ni Naga iridukan pagtatagaonin kapwa paraoma. Apat na sospek sa magkakasuway na insidente nin panhabon sa Malinaw arestado. 5 persona irido sa banggaan nin 2 bihikulo sa Nabua, Camarines Sur. Kasulo na itala sa Magaraw, Camarines Sur. Asin Albayang Farmers Organization angat sa search for 10 accomplished youth organizations sa nasyon. Huwebes, Marso 16 taong 2023. Puninan mga baretang tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Ragon Legazpi. Paraoma sa Naga City iridukan pagtatagaon nin kapwa paraoma. Sospek padagos pang pigsususog. Detalye sa report ni Casey Bermas. Kritikal pa ang kondisyon kan 29 anyos na si Jimmy Boy Rosella kan Zone 4 Sitio Caromatic Barangay Carolina, Naga City. Pasado alas 11 kaya ninbanggi kan Marso 14 kan pagtitigbason siya kan 48 anyos na kapa para uma asin kabarangay na si Joshua Covita. Sigon sa tagapagtaram kan Naga City Police Office na si Police Senior Master Sergeant Tobias Bungon, nagpasiring ang biktima sa residensya kan sospek, asin hinanap ang babaying pamangkin ni Coveta. Imbis na sumimbag, pinalsok kan sospek ang saindang mga ilaw, dangan pinagtitigbas na ang biktima. So until now, nasa kwenta, day pa makauron, sabi yun, continuous pang medication. And we are hoping na sana makasurvive man. Maswerte na sanang may nakahiling kan krimen na iyuman ang nagpaisi sa otoridad rason nga ni may daratulo sa ospital ang duguan na biktima. Pigbaluman kan hepatura nakuwaanin pahayag ang pamangkin kan sospek alagad hastangunyan dai pa nakikipagtabangan sa kapulisan. Ang sa tuya pong emosyon din sa nadadara sa tuyang aktwasyon, sa tuyang aksyon. Araw po kayo ni, sa suspect, sa part kan suspect, ngunyan siyempre nagbabasol na kita ninulitan nagibot na ito. Kapag man po ka nagiging biktima, sana po siguraduhin ta na kita makataunin ko yan. Offensive words or whatever na ginigibot at tanganing daing iriwal. Kung pwede man sanang pag-urunan ang mga sitwasyon, sana po gibuhon ta na po. Mas madali pong nag-uron-uron, nag-urulay, sabi kayan, kung hindi kitang init ng payo. Sa presente, pigbubulong pa ang biktima sa Bicol Medical Center sa Naga City, mantang padagos pang pinaghahanap ang sospek na tulos na duminulag matapos kan sa iyang nakometer na krimen. Para sa mga baretang tatak Bicol, Casey Bermas, Bicol University Intern. Apat na sospek sa magkasuway na insidente nin panhabon sa Malinaw arestado. Biniktimakan mga sospek parehong pulis. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Imbes na diretso sa mga residensya, karsel ang bagsakan tulong persona na sinitakang nagururondang miyembro kang Malinaw PNP, maagahong kang Lunes. Sigun sa otoridad, kaduda-duda ang hiro kan mga ini, asin may bitbit na 10 piso wifi machine alas 4 ning maagahon. Sa investigasyon, nakumpirmar na hinaabunan ng nasambit na ekipahe, asin pagsadiri ning saruman ng miyembro kan PNP. Binisto ang mga ini na sinda Romeo Rotobio, Al Francis Samar, asin Ramil Ostero, anas residente kang syudad ning Legazpi. Nagduda sila kasi kaduda-duda naman sa oras na ganyan, makikita nila may bit-bit na piso wifi machine. So, pig-plug daw nila yung dalawang motorcycle at nagtanong kung meron silang dokumento tungkol doon sa piso wifi machine. And nung walang maipakita, nagkandak sila ng follow-up doon sa barangay Kabunturan, Malinaw Albay. And na-find out nila na yung piso wifi machine doon ay wala na sa kinalalagyan. And ginising nila yung mag-asawa na isa ring pulis. Sigun sa Malinaw MPS, dati nasubot na nakulong ang mga sospek huli sa parehong kaso. Si Mr. Rotobio ay may 11 cases ng theft.
sa Legazpi City. At yung isa na si Mr. Austero ay may 2 kaso rin ng theft sa Legazpi rin. Mientras tanto, sa parehong aldaw, naaktuwa naman ng sarong barangay tanod sa Kumon Malinaw ang pangaabo ng motorsiklo. Binisto ang sospek na si Oriel Buen Consejo. Sa beripikasyon naman, pagsadiri ang motorsiklo ning saro pang miyembro kan PNP. Tulos man na pig turnover ang sospek sa ipatura kang Malinaw MPS. Buti na lang, nagising yung tatay ni Patrolman Villanueva na si Raul Bobier Villanueva at nakapagtawag agad ng tanod sa kanilang barangay. Napag-araman man na dati naman ining naaresto huli sa kaparehong kaso, alagad na kalibre huli kan subot depensa na may kaninan sa pag-iisip. Yung pulis na biktima, kababalik lang ng Masbate PPO. Kinokontak namin at nakausap nga namin, hindi siya makauwi kasi kababalik lang doon sa duty niya. So probably pag uwi niya, baka tuluyan rin namin ang kasong ito laban dito sa suspect na nagnakaw ng kanyang motorsiklo. Mientras tanto, dagos naman na pigsyerto kan PNP ang mas pang maigot na police visibility, ngani mabawasan ng kriminalidad. Sa presente, nasa kustudiya na kang otoridad ang mga sospek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Menopause Clinic kan Bicol Regional Hospital and Medical Center o ang dating BRTTH pig inaguraran tiyempo sa selebrasyon kan Women's Month. Detalye sa istorya ni Carmelo Balya. Pig-inaguraran ka sa bagong aga, Marso 16, ang Menopause Clinic kan Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC. Ang nasabing klinika, sabay man na pigbuksan sa publiko para sa selebrasyon kan Women's Month. Sigun kay Dr. Vanessa Pinolio, Reproductive Endocrinology and Fertility Specialist kan BRHMC, nag-uupreser sinda nin libreng konsultasyon. Bukas ang klinika sa Kagabsan, bako sana sa mga albayano. Who's just entering the perimenopause and you're looking at the last 1/3 of your life. So what do you want that last 1/3 of your life to be? So what we want is for those years to be productive, to be happy, and to be healthy. Kasabay kan inaugurasyon, pigtukar man kan mga nag-atendir na espesyalista ang mga posibleng helang na pwedeng mabilog tuyong nasa menopausal stage na ang babayi. As I said, the treatment or the interventions can be non-medical, no? Lifestyle, exercise. We exercise for cardiovascular health, for bone strength, and for balance and flexibility. One of the effect of menopause is the absence of estrogen. Sinabi ko na po yun. Yung estrogen po, yun ang nagkakos ng ating libido. Yun din ang nagkakos ng para ang ating mga skin hindi mag-dry as well as our vagina. Bukas ang Menopause Clinic tuyong Webes sa naman, alas 9 sundo alas 11 ning ugto. Pwede mag-walk-in o kaya naman magpadala ng mensahe sa saindang Facebook page. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. 5 persona irido sa banggaan ng 2 bihikulo sa Camarines Sur. Asin kasulo na itala sa Magaraw, Camarines Sur. Yan asin iba pang bareta. Sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nagbabalikan ako Bicol Online TV. 5 persona irido sa banggaan ng 2 bihikulo sa Nabua, Camarines Sur. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Sa video na ini, mailing ang pagtaong akudir kang personalis kang MDR Remo Bato sa 73 anyos sa si Rolando Luciano na naipit sa manibela kang pigmama na yung SUV. Matapos na makabangga sa kasabat na bihikulo sa tinampong sakop kang barangay La Opinion, Nabua, Camarines Sur, mag-alas 12 ng ugto kasudma, Marso 15. Mailing man sa video, haros marunot na ang inutan na partikan 2 imbweltong bihikulo. Sigun sa MDR Remo, gikan si Luciano sa Manila asin pasiring kutang Surigao. Kaya ang MDR Nabua, nagtawag sa mo na ang ambulansya ng Gadua, baga na magkukulang pa. Kaya nag-send man ka mo? Duman may tama niya lang. Siya, konsus man, pero mga tama sa payo, siyempre, video gurang-gurang na. Maswerte naman na minor injuries na ang sinapukan 2 driver, maging ang tulong lunad ni Luciano na tulos man na idinara sa Iriga Hospital. Po kayan, pag halimbawa long distance ang biyahe, harap po kayo ito, siyempre, Surigao pa. Dapat po pag halimbawa nagtutong ka na, hindi pa ingaluan muna. Lalo pag sulo lang ang driver, tapos long distance ang dalaga niya, dapat po pa ingaluan muna. Sa presente, nagpapadagos pa ang investigasyon kang otoridad sa pangyayari. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Kasulo na itala sa Magaraw, Camarines Sur. 4 na pamilya apektado. Detalye sa report ni Elena Garalde. Sa mga litrato, mahihiling ang winalat na danyos kan nangyaring kasulo sa Barangay Santa Rosa, Magaraw, Camarines Sur, kan Martes, Marso 14. Sigun sa BFP, pasado alas 12 nin udto kan magpuon ang kalayo sa sarong residensya na pinagsasabing kausa kan nabayaan na pigluluto. Gibo sa light materials ang nasulong harong na ikinadamay man kan tulong pagtaraid kaining residensya na parehong gibo man sa light materials. Rason kung no ta marikas na naglakop ang kalayo. Poko mas o menos alauna nin hapon kan maideklarang fire out ang nasambit na insidente. Kasi po, yung tatay yata nagatrabaho sa farm, tapos yung nanay nasa school kasama yung mga anak niya. Base po sa aming pagtatanong doon sa mga tao doon, saka yung sa asawang babae, sabi niya po, parang nung umaga daw po, nagluto yata sila ng madaling araw para sa pangkulam nila para sa tanghalian. Tapos po, ng mga by 8 o'clock, umalis po sila, ma'am. Aminado ang BFP, saro sa nagpadipisil sa pagpuho ninda kan kalayo, iyo ang piot na dalan. Abuton sa 19 individual o 4 na pamilya, ang nawaran istaran. Maswerte na sanang mayong nakulugan sa insidente, maging sa parte kan BFP. Kaya po yung fire po ng Magaraw, pumunta po doon. Nakita po namin yung sunog para doon sa Zone 6 Santa Rosa, Magaraw, doon sa may likod na part ng farm. Wherein po, hindi po siya accessible sa truck kasi ma'am, parang malayo po yung mga kalye po doon, maliit po. Kasya lang yung motor. Bali po ma'am, pumunta kami doon di motor, kasama ko yung tropa ko. Nakita namin po yung bahay ng mga Arkiano at yung Alabat na nasusunog po. Sa presente, padagos pa ang pinagigibong investigasyon kan BFP sa kung ano ang kausa asin total na danyos kan kasulo.
Para mientras man na nagdadagos sa saindang barangay hall ang mga apektadong pamilya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Elena Garalde, Bicol University intern. Proyektong agrikultural kan Albay Young Farmers Organization angat sa search for 10 accomplished youth organizations sa nasyon. Detalye sa istorya ni Miriam Manalili. Dakulang onra para kay Joshua Barcelon, Program Director kan Albay Young Farmers Organization Incorporated, ang naresibing award sa katatapos pa sa ng 20th Search for 10 Accomplished Youth Organization o Tayo 20 na pigkondusir sa Far Eastern University Auditorium sa Sampaloc, Manila kan Sabado, Marso 11. Sabi niya, makaugmang isipo na rekonisido sa bilog na nasyon ang sa indang espuersos urog na ang sa indang edible landscaping project na may temang warang albayanong magugutom. Overwhelming talaga of na parang we received this award kasi yung sinabi ko kanina, it's been 18 years bago nagkaroon ulit tayo ng award and binubuhay namin ng agriculture. Our vision is walang albayan na magugutom. Strengthening this vision is this award na parang pinapaugong niya yung vision namin, not just in Albay, but also through the whole Philippines kasi it's a national platform na eh. Duwang dekada man anuminagi kan marikonisar liwat ang nasabing organisasyon. Istorya niya kan inot, sulamenteng hubinisanaan pig-iin kaminar nindang magbali sa proyekto. Alagad kan mahiling ang magayo na resulta, magin ang mga nasa ibang sektor anain kaminar naman na magbalo kan edible landscaping. Sa nasabing proyekto, naghahanap sindanin bakanting lote sa kada barangay ngani gibuho na edible landscaping garden. Technically, yung nasa plan talaga namin, it's for the youth. Pero nung nakita nila na the program was very helpful to the community, iba-iba ng mga sectors ang nag-join, mga youth, mga senior citizens, BHWs, EcoAid, OSYs, lahat ng mga sectors in the community nag-join na. We tackle foremost on the food security and food nutrition. Dagos man ipigbiklad ni Barcelon, apuera sa segundo distrito kang Albay, plano maninda ining i-implementar sa duwa pang distrito kan probinsya, asin target man na ipaadaptar sa bilog na nasyon. Dapat meron palaging tayong pagkain sa mga bahay natin, sa hapagkainan natin, not just food but nutritious food. So lahat naman tayo kumakain and our farmers right now are aging. Based on statistics, nasa 50 years old plus na ang ating mga farmers. What if after 20 years mawala na sila? Sino na yung mga future farmers natin? Sino na yung mga magtatanim na mga kakainin natin? Tayo na. So iniisa-isa na namin yung mga municipality and we are hoping and praying that you will support us in this endeavor. Saro sa mayormentong obheto kan organisasyon, iyo ang magkaigwanin bastante asin mabaskog na pagkakan ang kada pamilyang Pilipino. Sa presente, nasa season 7 na ang sa indang edible landscaping project. Kabali sa mga naresibing onra ka nasabing organisasyon, iyo ang Adhika Fellowship Grand Award, San Miguel Corporation's Better World Award, asin first runner-up sa Tayo Video Sprint. Pinasalamatan man ni Barcelon ang mga nakatabang ninda sa proyekto arugan DA Bicol, TESDA asin iba pa. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Miriam Manalili, Bicol University intern. Asinyanan katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!